Yog no Vaj los Vaj sau ib daim ntawv cam kết rau kwv tij, nyab los ib daim cam kết rau kwv tij yus hu. Ib daim cam kết rau kwv tij, rov qab muaj plaub muaj ntug cas Vaj tsis hais txog nej lawm los kav tsij. Twb tias tsis yuav los ntxhi ntawd haiv Ntxhi nws peb tsis hais kom ntov rau qhov no. Peb tsis muaj feem txog peb mas, yog peb tseem yuav ua hais koj xwb mas, cam kết niam ntawv mas kuv ua tau tiag tab mas nej tsis tau txog tsev, kuv muab kuv niam txiv tua ne, kuv muab kuv niam poj niam tua ne, thaum no yuav mab nej hlwb nkaus xwb. Peb nrauj tas lawm mas qhov no peb kuj tsis txiav, nrauj tas kuj tso plhuav rau, plhuav los qhov no. Txhob mas sib txeeb me nyuam mas. Me nyuam, mus sib tawm me nyuam, me nyuam lawm koj. Tus ko mas koj tsis tau kiag lawv. Lub me nyuam mas yus tsis mus, lub me nyuam tiv tas no mas kuv tsis nrhiav pias rau kuv taub hau lawm. Yog nrauj kiag yog tsis pub sib tiv kiag lawm. Nws tso hniav tso tau vaj khiav tab. Muaj teeb meem tas npaum no, koj tij mas hais dab pog no koj me nyuam koj puas hais tias koj yuav. Mus rau mas, mus rau mas. Tag kis neb xav noj neb pluas kub zaub neb mam noj, peb mas peb tsis tas tias rau peb. Hais tseeb ces nyab yeej tsis yuav koj, nyab yeej tua tau koj, nyab thiaj mus na me nyuam na. Ruam luaj li, pab ruam los koj na. Koj tiaj koj pab ruam koj thiaj poob ob tug niam, tus thwv peb no nyab. Ua li, kuv ib ruam ruam kuv poob, ces kuv tuag mus nej mam li ua luaj tshiab.